Yo no te voy a hacer daño, mi chiquitito. Ven. Ven, mi niño. Ven, toma, ven. Toma. Ven. Mira. Hola. Hola. ¿Dónde estabas? Ven, que te he traído cositas. Toma. ¿A dónde vas? ¿A dónde vienes? ¿Qué pasa? ¡Eres tú! La semana pasada vine y no te vi. Corre, ven acá. Soy yo. ¡Ay, qué bonito estás! En mi corazón, sí está precioso. Ven, toma, te tengo moscas. ¡Ay, mi vida preciosa! ¡Ay, mi cosita! ¡Qué bonito estás! ¡Qué rico! ¿Qué pasa, mi amor?